Լռութիւն, լռութիւն, դէ լռէք վերջապէս, լռէք վերջապէս։ Ախր պէտք ա լռէք, որ գիշերը գայ, ախր պիտ լռէք, որ միտքը գայ, ախր պիտ լռէք, որ լսէք սրտի զարկը, պիտ լռէք, որ լսէք հեռուի արկը, լսէք հեռուի արկը, էդ գրողի տարած արկը, կեանքեր խլող արկը, ախ էդ արկը։ Ախր էդ խօսելն էր, որ աւիրեց, ախր էդ խօսելն էր, որ թողեց մեզ առանց մանուկ ու տարեց։ Ախր էդ խօսելն էր, որ ազգայինը հանեց, ախր էդ գոռալն էր, որ սաղ խառնեց։ Պիտ խօսէք, երբ խօսել կ'իմանաք, պիտ խօսէք էն ժամ, երբ մտածել կ'իմանաք, պիտ խօսէք, երբ դասեր քաղել կ'իմանաք, պիտ խօսէք, երբ վէրքերը լաւանան, վէրքերը լաւանան, վէրքերը, վէրքերը, ախ էդ վէրքերը։ Որ եթէ դուք լռէք, կ'իմանայի, կեանքեր կը խնայի, քահել կեանքեր։ Ու մեր պէտք են խօսքերը, որ թողին առանց տուն, ու մենք պէտք են խօսքերը, որ մեր օճախները դադրին հուր։ Ու մենք պէտք են բառերը, որ մեր երեխեքին թողին անտուն, անհեր, անմեռ։ Չէ, պիտի լռէք, պիտի, պիտի, ախ, պիտի լռէք, դեռ երկար պիտի լռէք։ Ախր պէտք ա լռէք, որ խելացիներին կարենաք դուք լսէք, ախր պիտի լռէք, որ կարենաք ձեր մեղքերը մաքրէք, ախր պիտի լռէք, որ կարենաք թշնամուն հաղթէք, պիտի լռէք, որ կարենաք հաղթէք, կարենաք հաղթէք, կարենաք հաղթէք։ Դէ մի խօսէք, ախր էդ խօսելն էր, որ դանդեց, ախր էդ խօսելն էր, որ թալանեց, ախր էդ դատարկ խօսելն էր, որ մեզ ջարդեց, ախր էդ անիմաստ գոռալն էր, որ սաղ աւիրեց։ Պիտ խօսէք, երբ խօսել կ'իմանաք, պիտ խօսէք էն ժամ, երբ մտածել կ'իմանաք, պիտ խօսէք, երբ դասեր քաղել կ'իմանաք, պիտ խօսէք, երբ վէրքերը լաւանան, վէրքերը լաւանան, վէրքերը, վէրքերը, ախ էդ վէրքերը։ Որ եթէ դուք լռէք, կ'իմանայիք, կեանքեր կը խռնայիք, ջահել կեանքեր։ Ու մեր պէտք են խօսքերը, որ թողին առանց տուն, ու մենք պէտք են խօսքերը, որ մեր օճախները դադրին հուր։ Ու մենք պէտք են բառերը, որ մեր երեխեքին թողին անտուն, անհեր, անմեռ։ Չէ, պիտի լռէք, պիտի, պիտի, ախ, պիտի լռէք, դեռ երկար պիտի լռէք։